На жаль, відлуння подій, які зараз відбуваються на сході нашої країни, докотилося і до нас. Доказом тому став терористичний акт в районі 25-го кілометра перегону станції Ксенієво Акаржа. Вибух на залізниці відбувся 28 квітня близько п'ятої години ранку. Отримавши підтвердження даної інформації в черговій частині Овідіопольського відділення внутрішніх справ. Наша знімальна група виїхала на місце події, де ще застала працівників слідчо-оперативної групи та працівників СБУ. Будь-що коментувати на камеру право. Охоронці та працівники Служби безпеки відмовились, хоча і без камери були небагатослівними. Лише підтвердили інформацію про те, що жертва постраждалих немає, і зауважили, що всі обставини вибуху з'ясовуються. Небагатослівними були і залізничники, які відновлювали колію. Повряділи один метр путі. кусок косокрільця і дві шпали розбило. І воронка 2,5 метра. Діаметрі метр глибиною. І все, і, звісно, движение парализовано. Ну, зараз, я смотрю, все вже устранено, заканчиваємо вот восстанавливать і все, і будемо їхати. А ось свідки подій говорити на камеру не відмовлялись. Зізнались, що дуже злякались, почувши вибух, хоча і не відразу зрозуміли, що відбулося. Грохан великий, аж дом трохануло мальоха. Ну, звісно, маленький дитина, як ви думаєте? Родители думали, что это гром. Вышли тишина, туман. И все. А уже утром по соседям... Это не гром, потом, что первая на мысль пришла, что может Сразу быть? ребенка под руки под навес текать. Пять примерно. Ну, взрыв был огромнейший, потому что э, у, у нас аж дом подпрыгнул. У нас двухэтажный дом вот рядом. Вот. И прямо такой, как, как будто вот рядом взорвалось. Настолько сильный был взрыв. Очень сильный. Спугались? Ну, конечно, конечно. Попугай у нас на втором этаже был, э, где-то сидел там на окне, упал вниз <laughs> и, с перепугу, вот, и потом его ловили еще долго. А первое, что пришло на мысль, что это? Ну, у меня так и мысль такая была, что это теряк, потому что сейчас это очень модно у нас в последнее время, поэтому я так и подумал, что, ну, думаю, может бытовой газ, может, вот, и тут через некоторое время уже знали. Сосед тут ближе живет, то знал это все. Он вот, говорит, да, взрыв. Но ну, я догадывался. А не боитесь, что это первые звоночки того, что, произошло, что, что, сейчас и происходит э, э, в Донецкой и Луганской области? Именно это все это взаимосвязано. Это, это даже думать не надо. Это на сто процентов гарантия, потому что я ж не ребенок, чтобы что-то придумывать себе. Это все Путин со своей бандой. Это не народ, это Путин. Потому что Россия тут ни при чем. Просто они ватники, они не думают своими мозгами. А вот это вот творят, и они думают, что э, что-то хорошее не делают. Но люди заблуждаются. Как их вывести, я не знаю. Это, это даже опасно. Потому что люди все время думают именно, что тут живут придурки. Не украинцы, а придурки уже. Понимаете? Всегда были украинцы, а тут стали уже никто. Украины нет. Это все взаимосвязано. Вы патриот своей страны, я так слушаю. Да? Безусловно. Я, я понимаю просто, что происходит. Вот. Несмотря на то, что жена у меня не совсем все понимает. Я прекрасно разобрался в этом. Поэтому я знаю, что это причина именно в этом. Путин вместе со своей бандой. Зауважимо, що це далеко не перший вибух на залізничних коліях Одещини за останній період. Хочеться вірити, що останній, але, враховуючи неспокійну ситуацію в країні, поки що втішатися особливо нічим. Хіба що лише тим, що пошкоджена колія була досить швидко відремонтована залізничниками, що дозволило відновити рух поїздів.